bashike ariko databuja ko wahamagaye Mana mu bwawe Mana ni ubushobozi reka bakorere Mana ubwoko bwawe kugira ngo natwe Mana ntihagire na kimwe kucika uzokoze databuja biciye mu ijambo ryawe abaje baremerewe Mana baranyumve abaje babuze Mana bitara n'inyota ubongereje Mana inyota yo kukurongera uzokoze databuja hagati yacu Mana aya mabara kumenya reka biciye mu ijambo ryawe biciye mu makosa bawe ubiyereke kugira ngo nabo bene Mana bacakikora bwawe bwawe bave hano bakizwe uzokoze databuja ndapereze igihugu cyacu igihugu waduhaye isezerano ndapereze Mana bamagaye kugira ngo bakirongore umwe wese Mana uze kumwiyereka Mana kino gihugu giha amahoro kino gihugu Mana umutekano kino gihugu Mana ugihe umunezero kuko ibyo wabihaye Mana mu butunzi ugaragare mu wawe ugaragare Mana kugira ngo banezerwe iki gihugu cyiza uzokoze databuja turamuhamagaye Mana uri kuragirira neza Burundi ugirire neza byo kubibana ubigendere Mana wirinde intambara wirinde ikibi wirinde na Yesu Kristo ubasha kugaragara Mana n'isi nzima nabyo kw'Imana isuka byose ndakoreze n'abana bawe Mana n'ubushobozi bakoraniye mu mukuru wacu turagusabye Mana nabone muyerekane ariho abantu Mana batashoboye kuronka akanya ko kugira ngo bakorane mu mukuru ariko turagusabye ubagendere Mana muri bya bihugu Mana batarakumenya ariko ububasha bwawe n'umwuka w'urukundo rwawe ugaragare muri ibyo bihugu uzokoze databuja ndakoreze Mana n'abandi bari bumvise umutima wo gukoranira natwe ariko databuja kubindwara birashoboka yuko Mana cyase kwakuka ariko wowe Mana databuja fisibiwe umutima wabo Mana wo kurondera aho bari hose usubire bakore Mana basubire kandi babone Mana kugira ngo databuja bazombatwe Mana mu yawe bakagushima uzokoze databuja ugire neza umugeni wawe kuko Yesu Kristo watubwiye ati turacyatubana mu isi ariko wowe mu ijuru turagusabye n'ubu wanatubesha n'ubu wanatugirira neza Mana n'ubushobozi Mana n'ibwacu umuntu wese wanatuma ugire neza uzokoze databuja Mana n'utugirira neza tutamurane nawe n'abushobozi n'izina nawe tubisabye tubyizeye n'izina ry'Umwami Yesu Kristo. Amen. Tunaenda katika mkutano wa kuendelea kwa kusikia ndio tutakuwa tunatoa uelewa kusikiliza kicheo cha bora. Hapo leo tunakuwa tunaimana anasema hii maana ya bora. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka mnapokuja kuzuri ni mwenye ambao tunataka kuwakaribisha wageni wetu kuwapenda na washikaji. Kama ni mara ya kwanza unaingia hapa unaberejesha hadi wao walikuwa na siku nyingi hawajui hadi wapatike kutakuwa na kupandisha kwa wao urafiki nje kutuku wako kwa wewe kama usalimu bila kuturamusi. Amen. Karibu wageni kama kuna wageni karibu bashikilatu kama kuna unajua ni kwa wageni tumimitaza sana kwa mlezi wa hii hadi kutusikie kile kile hapo wote tukasimama shora kulako shora kulako wageni wao kuna watu tukasimama jibasi ni mwakuke haleluya kwa wakati sheni yote katika jina la Yesu wale kajetete mizina gani hata wale ambao wanakuelewa karibu tena wageni wetu, hata siku nyingine karibu tena.